bishi wo aisha bishi wo aisha Chibrwi Mwtai Chibrwi Ashar tani talpi shono Chibrwi Mwtai phayo Khatung khajake Chini khorang Tongthong ma boyar tubuo Ashar tali talpi shono Chibrwi Mwtai phayo Khatung khajake Chini khorang Tongthong ma boyar tubuo Nara sini glogon dogu shaine man khana sang boro jagao phaibi shokpaiga abo kharchi melawa sang phaibi shokpaiga ke or jagao bishingo haboi pia abo starting khosi or starting ni bishingo si kabangma borok norok mangphili srai srai nugui na man na ke o bishingo busuk borok bangai tong tamorok chamung rok man thok ke busuk khatung khajani bishingte o kharchi melawa phaibi lokoro phaibi shok phaibi jak aborono srai srai phununa ni bagai ni chini khorang na engai ang suparna jamatia cameraman boyar de burma tongo srai srai phunuknai aboni bagai tabuk sungnorno srai srai thangai phunuk goi nai aboni bagai joya khlaibi sungbai kranggai tongdi chini khorang salbrum ne update roma haikene tinibu kharchi mela ne busuk borok bang tal bidal update rona rona ni bagai tini tabuk sanani thangkangke nointa haibajina nai tongo aro kharchi melao phaibi shok phaijak ke gogsung bai kranggai tongdi chini khorang bai kranggai tongdi sung truk truk thanglai nai belai na hambai Kharchi mela wo phaimani ya gulo sung kabang mana lukorono phaimani nokha aro bishingo borone khapur mong busuk borone tongthok mong busuk amono saiman laine bagai Kharchi melao phaimani ya gulo sung kabang ma bororo nokha orone bishingo bai bek malaika khoroksa bai bai enke boni khapur mong busuk tongthok mong busuk abono saiman lainai phadike bai puilani chini khorango lamsogo enke ni bumungte kami boro bosaikna ani bumungka tulu debroma enke sini ani sini para enke kalinogoro ikorono or gandorono iko khoipur gana wono sini para kapuno nang phai sopai ni tang sopai jero bi chero rungkana nei boso bronde phaina sungilin boso boso na hayu sung gana bla gari bo bara nangya sung sapta kaisa ni bishingo horbusuk rang naire o chero bazalo khangkai ba
2-3 दिन मा फायो गानाबा खरं खानाखाय मा फायो जालारो बले सेरो Ke khatung mungrok busuk ora kharchi melawo nugo. बेलानो दंफागो सिनि माबा फाइमानि बसराव वासे हायमाबा बेलाय दंफागो Belai tong nugo. Eke lukurona tam kusa ko kusa na musuk je sapta kacha tongmani bisingo phaibi nai phebe thong hade. ए बसर फाइ दंबा वासे मुटाइ सिनि मुटाइ वासे हाय बले बसर जत हाजारनि बर दिले दिले हायमे बनो वासे उसु जे याक्सु पुरो हायबा तुटा सिनि मानो नार फाइबा तु बसर हायमाबा बसर वासे हायु Zora kudungna na singi tongmani pia bosoro waise phaima ba zora kaise phano phaibi nai phebe thong haitana. अपन ता दिल्ली दिल्ली हाइमे अपन वासा जे रां याक्सुगो अपन हाइना भिडियो सादिनि बिसिङटा इको Belai na hambai bai khana thok kok sai khana raka. Bai ni khugo belai na khana thok kok sai khana raka tang inke bishiwo waise se phaima ni kalai na azora inke abono no sung manjak na ni nango chini khatung tong thom tai bishiwo waise phaima ni Chibrwi Mwtai ter tai khaksang ma man ro inke phaibi nai na ni bata belai no. Eka bai tei bu sung kok salai phina iyang ro guri wei corona sung tei bu phonok laigra na belai na hambai. Nakachini hasuk no nai kolui tongo Nakachini hasuk no nai kolui tongo Teibo buba grabo chung no tuiruo Teibo buba grabo chung no tuiruo Nakachini hasuk no nai kolui tongo Nakachini hasuk no nai kolui tongo Teibo buba Nadi borogu busabuti klai belai na nacho thok lagi kharchi mela na ne phadion ke bai bai kisa kok salai nai bai ni bu mungte kami ro boro ani kami ke to iko ani phayo ke ani logini parani ke to yang Udaipur killa ke chung tom ke tawon tong wa ko tola e chere pori diwe ani ke to iko madona deborma bai ni ro bisibrum de phayam thai mela na ne ba ang to phaime ke phaje ko tang no portom phayo amon rok bahai bonu borok to kila manung khai mera ro ko bok ka hamna bela ama ta se portom phaime ni ba sai mi age ro ko pa phaje ke tang no portom ba sabate tu hemeni Pila phai mane bom thai experience ma tong kha ka hamno ma tong e belai borok ba bang kha ba kharo ko tong thoga mutai haye ba sabate mane logini ba phaye ke ton ka hamno ma tong kha ege am toi tong thok zara lukrok no tam ko ka sana musu za phai borok nai phe betung da borok bo jaran nugya borok ba phayi nai phe betu ora haye amne tong thotong no mutai ro ko phaike ba kharo srango belai korok bo tam sa sinai angwa se ko ka tong thok ko thau kaisa khaksang ma hai manu khaksang ma manu logi song phaike ke borok pal mutai ro ko phaima ba ba kharong tong thok hai si mutai ro khulong beng ka haima ba angka asunung kha borok rong nas kan ke sarot tai chan khali hambai to no dan ke phadi dala ba kok salasne masi be kok sa bank dada aso bishi brum jesine rasbong chane kaisa abo mutai hane mano bishi brum no phayo palai jagai be tongo khatung tong thok ne bishing te inka abo na te we nang tamas hawani musu Dini ane live tak wajah si naik film ni, kami belai tong toka amai melang first time naik ho. Gori melang sepali ya, ekdom borok asik bang khazam, dawal ome ekdom borok ekdom belai kaham naik ho. Jotul hambai ang sano. Gori mela sano amno ongklok oslo boy dola ha ta asu dor kene kabang. Asik kabang, double sa sih triple ni double sih mo. Asik borok malah, asing. Belai abo belai na chu thok tong nang tong nata je borok no goi tong gong khaba saboni borok no nang kabang kung no ko wan sano de yak ba sini Tripura sano de o kharchi melaw kabang kung no ko borok wan sano bangkok malah no chini borok ekdom kom 100% missing ko kom se kom 30% chini borok 70% borok bang asik borok bang
tabuk tamu sana musuh je borok kebangku gang mani bagai cini borok no bo yakba Tripura sahab no bo 5 naik pibe dia abu tahai rok de jate 50% pano ongtong 50 to 50 pano ongtong hana bone bagani jotono sabai jotono phai naik pibe di belai tong thok sa thok ibu mela bu ekdom koto waise hong dibor ni bagang ka hor baratang ma saimi ek nai asek borok kebang nai belai na hambai dana belai ni naik thok belai ni tong thok ni jada sawi kana raka engke tei bu sang lo korong kok sawa ni sama ni ya gulo sang saiman kha belai ni naik thok nai engke abu hai klai ni norok bu phai naik pibe di 28 tarik zora tonggo angka abo sarik phangni simi no mela belai na nacha thok lagi sianggo ke asung bai kereng tongni sing teibu kabang ma porok ni khatung mung khaksang mung je boro or jaga bo mela guri mane aburok bang mano norok no phunuk dan bagai sai tu sini khorang ni bising te ke belai na hambai kereng nai tungni sini khorang Jontayak tharmutai kotono jontayak tharmutai akan norok nuguni man khanap asuke borok bangai tongu thangpai khlaina jaga phano kisa phano gre hai khnai mano sarik ni simi seng sawi o mela seng jagmani turuk khlai gai te busu borok bango te busu borok bango kan ken norok nuguni man khana chini Mangphili wo borok busuk jorate bangai tongke or jaga sana thangkan ke or jaga wo je phaljam mani manei khonai rok asuke na naithok ke phadin no phunuk nai je borok bang mani no ke or jaga wo je manei khonai man thok mani abor no busrai phunuk nani bagai jeng sai tok nai phadi ke soyang dige nakajula rok botongo sarai rok no karmani abo gari karmani abo tahai rok botongo ke jate borok bu sarai rok ni simi sengai okra sakra ro ni joto je khafur ta mane man thok mane abo hai rok botongo ke norok nugoi no manna belai ne borok ba ai rok nai bi akha gangke Mwtai rana bagai posad rok na ne belai ne manai rok man thogo ayang ko na ka chamong nomong joto kono mana kaisa sing man thok ya mane mongsa sikroi phadi ke abono na phono na sarai cameraman no sarai ani uplo ko phadi nai ayang dige rok bagma music ba am ba krage khato tong television ti prahastam joto lok rok phaibi so phaibi ni sarai mangde abono ni rok ko ka sa je 28 jora tongo rok phaibi manjak phaibi di kharsi mela tongthok ja thokni bisingti joto lokrok phaibi manjak tongo abo haikla nendro go phaibi manjak phaibi de ke tabu ta kaise request khalaina ni musugo taisingo sini taku khorok sada sama hai kabang puk borok wansar no nugo ya ke babor ni borok no nugo sini borok onke kom ko khunai pia abo ta haikhlai bui ta nukjak laidi tango inke 50% hai manjak laidi sini borok butong khangke si teibu khaksang mung tong thok mung manai ka ke pia borok ni borok ro ke bang manu phaibi or jaga wo manjak mane khatung tong thoni bising tei mela ma enjoy flyway tong mane nor lugo ni ka adi plus kango hai na hai dong la rok batawi phalai thang mane nor lugo ni mano abo ta hai or jaga bang ma mane khani phal mani no khoboi sa thok nung thok jepa man thomong kaisa phano mani abo ta hai ko se kore ga phadi abo na enjoy khale ni chini khorang ne angoi ayang ko je man thomani sarai nro no phono nai belai na hambai bishi oi sharu ai krango chibrwi Mwtai o chibrwi Mwtai o chibrwi kharsi mela wo chini borok rok belai no nai thok khlai wei sakne kan mung chu mung bai musang ro wei mela no nai ne phailai wo ke o munai sok bai kok salai nai thaisa thaile bahai ma tong mela ro chini kan mung chu mung kanai phai wei munai bela nyaram na khabai tangi hingge chini de boro baro ni aram na wan di da hila klai shi meta to aram na khati na sino asanga ni ne mong bai kami boro sai ra gradi
mungge kumili de boro ma an parangge loko sondra para Kok kelas pore? class 9 Kelas 9 no, bon school? Soronjoy school Ege nung bisi burung de pai? e ta baki 3 বছর থাকলে বেকে Ege belai ni nak kok kelai nung borok roke pas ke bang donok age de bangku ya ke batabung ni de bangku. এগে nya বড় খাই Kok no. Menai ke? Ni nung kita mau sagra di. চাহিলি de boro ma Kok kelas pore? 7 no 7 no. Ege nang tanggai western dress kan ya wei sini karmung dress tanggai kanai pai ka? না সে দসন খানে বাকে কানি ভাই বই সানসিরে গাজরা সালাম রেঙ্গে Belai ni nak joka. Menai ni mau kita mau? সাসমিতা de boro ma Nang ke bok kelas? 11 11 no. Bon school? বড়লাম কবরা হাই স্কুল Kota somai sok pai lai nero. আত্মার Tabo kifil senai. ইপিলি আছে গরম তো উঠানাই Dadak belai ni nak kamai ka. Ke pista surat tongai. Kota surat tongai nero. Kau puji ya. Sia na. Pia belai ni borang nak kau ke pai lai ke abza go sini kan Mumbai. Kan noi western kan yak lagi belai ni hambai maro belai ni hambai. Binisha tuino bisi kusumi hamari rumai rewo Harci melao paiman ya gulo seng kebang mana phalnok nak nukap arun bising ke kasuksa phalnok henai mano belai ni na to oru jaga wo yak bai sanam jak ke abono bomchi khlaibi sanam bofron simin seng ab bukuk no seng lai nai ke bukuk ni bu mung saga de kisha de borma kindu phalnok ni bu mung amta mo Bukhani. bukhani ke oru jaga wo kebang ma seng khomrok sanam jak nukha abo nong bomchi khlaibi sanam ye ke ni yak bai sanam mo henai khana ma Abang ke yak bai khudungni islamani da. Handmade ngang ke abang ke plastic ni cikon paye sing nogo pot slamuda. Orang jago je tongman abu jatuh senam bani mang no. Ko abang simi kisah hanyo plastic pai to ni kata ngang ke yang opera bor hal kata sing. Puila takalnya bosoro sing dogan no da jaga wo. Oh bisiwan puila no ro. Eke phalma ni busuk jora tu ro phalma ka. Ini baik ke 4 din Mama ni ke taklai yong ngang ke boro kom nong ka. Yang bagai asuk halma ya hanyo 10-15 hai ro kata. Abang boro ro phalma ni ke bom tu melawo. Boro pai mani salong ke kom no ekdom kom ji ke horo simi hanyo mela na nya bagai hai bai uda kisah Inke abo ni ro no oro je khum tong mani lowest busuk ni simi ro start. loe side shot ni hote 350 tongo engke 200 tongo engke Different type ni. 100 tongo hunung na Ke ay khadi cameraman no sawa ay kisan dale ne. obong engke 400 ke falu do Abo ro 400. osaka nya ba 400 Abo nang joto yak be balong mani mang no. simen roe hai kata Abo ro ke. obong engke stick hanyo stick bazar ni pai to mas engke Abo tro. obo bo stick no Anya dugan de khaba joton tong nang hone kisa misa mix khair kata engke obong ke 350 ke rota komo Ike abo chicken tong mani ro. obong ke tinta 100 ke ro 100 ke engke obong ke 200 200 ke obong ke 80 ke ro ke duita nana ke 150 ke horta Discount tong beta. discount dong Discount tong ike abo ta hai iko cameraman sana yang zoom kai di abo to rakhe busa. obo to de ngong ke 150 ke phalo plastic bla oi Oi. Kerajaan ka. Ko abo paisa gude. pajama kata pajaka emne ke seng khum ka bang mana pajaka mia ro ta pera rong ke simi boro kom ni bagai pajak yang Ke pungrogo matai renai rogle bom tu phaimani. mutai renai ro sin borong ke kom no bong ni bor bisi bangka Oke mela berai nai roke bom tu. mela ber nai ro muti thik no agin hayas gori kya hanyo Roke te bang homna ne kok. hanyo kaisa ka ni family rok simi phayo ke chel no ko cherai rok sari rok ko kisimi sa hayo dam suno Ke koite jora tong emne abo mela. seng ke to barta hai rok mo ekta barta hai rok ke solima bo sem na time no ke single kisa dati ma thang uta para haksal ba Buka mising kamu. NIT jirania bodo bisi para Ege nang ni abo ya ba sinamai khum boina phalma ne bokro ni simi
serung mani. Ang sereng mangang kai 3 bosor hairong khana ta prosit ni. Boro jaga wo nugi ni sereka. Emne khe to ang at college po dio do aji wa ngang ka YouTube ro ka kisa misa no ka apro ke phono ringya khota. Ngang nai kisa strawi nai nang watra khai nei ni nai khita ka. Ngang kai rap kha ngai olo ka bai sau bai bo kisa misa tu ri rok phal bla collection khayo. Ngai bini cinema kung ma tong ka binai ro kha ngai online dok mota-moti ang 20,000 hairok phal kana. Ke tabuk sunta dik sunta ikalai wo nang starting ni simi je falmani ke tabuk suk jora busuru an khai kana. Apro ka hisab kari to bo ka khana side hairok. Ke koek ni nang oro phalmani no 10,000 hairok phal ka cross ni ta. 28 jorang na mela. Ke Tam sana musuni ni falno go berai phaina ta bulu korang na tam kok sana kesana musung apa to gabang mana sini oro haye pera rok pai phai tai ani yang islam jang mani rok talang na ba kita. ke kharchi mela na karai bo nong tei bu de mela rogom tai khlai bai nong ni falno rok asur na musu tam mansuk na Angkai ko phainai dung bo rok mela rok kisa thangna musung tong khata. Aja ko rok bo haye rok no hnei ta. Ngai phainai besang sin para ta kaise chukon sata mela tong aro rok ore na tong. belai ni na chato kamu kok tela aga tabuk kaisa no satai kalo isung kana kena salai senai bini falno go je bini yak bai sanamjak manui rok khum belai ni na thok pai phai bai di kharchi mela 28 jora soli nai na 28 jora soli wo tini 24 khosi jora kabang man tong ko noga asogita chongde phai berai phai bai di kabang ma boro ro khatung tong thoni bising te kharchi mela nai bai tong phai bai kabang ma music rock bo soli bai tong go sarai khonai okra chakra jotono tong thok lai wi khatung tong thoni bising gei phungbo angke Mwtai ro lai na sare wo angke mela guri lai wo kan ro bo phaidi chini khorang ne bising te jeng bun ro no Mangphili phono bo ni tong go se bo financial ro go jeng ro na update ro wai tong na ki dini ni baga asun tong stong belai na hampai Chibrwi Mwtai shaidirat yo tukui shal chengo Bini satai no beshi kusumi hamari ruai rewo Chibrwi Mwtai shaidirat yo tukui shal chengo Bini satai no beshi kusumi nor nuguni man khana lukoro belai khatung tong thoni bising te kharsi melawo berai phai mani ya khe ba guri lai phai mani norok sarai nuguni man khana kisini Saktharmani bo abono je norok no Dadak Sidak Mangphili kharchi mela ne phono bai man na te abono tini ni Saktharmani abo mela 28 jora tong nai aboni bagini robo phai bai nai phai bai di belai ne tong tho ro jaga wa sajak nai ni simi sengai jotono man thogo charai ro ne thongjak nai kajak nai jotono kaise phano man thogya abo hai mungsa phano krai hin ma hai aga ke wancha Tripura hin ya we or kharchi mela o manjak mani mang du rok srai nugu ne man khana belai ne tong tho belai na kaksa mamano o mela o phai kan ke abon bagai buskang ni shal rogo bu 28 jora tongo aboni bagai buskang ni shal rogo busang teibo norok no phunuk na ni bagai sai tok nai aboni bagai sungbai kerenggai tongdi chini khorang bai kerenggai tongdi tini ne Mangphili srai no nugu ne man khana abo hai kisang phunuk na sai tok nai aboni bagai superna jamate cameraman no tongo boyar debar ma belai na hambai Bishi o aisha ruai kerango Chibrwi Mwtai o Chibrwi Mwtai Chibrwi Mwtai o Chibrwi Mwtai Ding ding da ding ding dedicated da ding ding da ding ding dedicated da Chon tayak tharma tai kotarno chon